lah Hello jadi gusti rok bahai tong khaklayo kaham nong nah nai te ang bo kaham no tai hai na hai lam sofi kan ro jot no ani ketal blog tai jot no phung kaham bahut din nong kha koyek din kha bolte ka 5 din hai khang blog da jagya ke tini kha khlai kya hai na hai srangai phaisau kha tam ni bagai srang khan ro gan blog no pilai sim pachu jira kring nai tong ding ke sai manana ke ang ba sa kha matro no makhang khorang su nyai direct bane mai mu song na ni ma phaisau kha ke ko ang a rok ba ji ba ya kon bai pai nyai pai pai kha hangka tabok hangka hangke moi songse nai ta moi songna nai tong nor to nukunya seman kana heda thaborok bai ang ano songnai abon baga khaito bazar seri already no pai pai kha hangke taba ang masala fry khai tongo yango ani thaborok bo iko nokni ama tui phemani ingka bona ang tabo songnai abai nyoran video no choya songnai tongri tai cheng tini bi yango thanai tai tamni bagai thangnai nyorok nai tongri do an video no choya sak hangka saimano na tamni bagai mane thangya hangke tabo hangke tangan tharok diunya an mo nyokoli tongo kaham khlai gang to mo chabai pai man pore se boya so bori tongo ka bahe dibana gan moi askai thoka sana kok kari kado mane onek no balo khaje thabai asa jageta gangka bano tini hingka songoi chamani ta phungka finally ani moi moni sipai kha no rok nai nai di ko pura gran khaje ma khaju butei ri shute bahge jani bujri rani thangang ni family amoi songte siri rok bo suna ningke ba alda kam khai nang abon bagai ko moi songte pura ri rok sujak lamjak kam pai kha tabo khungka hingke tui tukui direct mai ti chawunyai dogano thanai dogano hojang po jaga thangnai norok an video no choya karnai tongri tabo khungka hangkai cheng thangai tongo jrainia bazaro rignai nainani bagai tamoni rignai norok to nugui thamel and title nugui no sai no mankhana jeng po jaga mane tamni bagai thangai tong thamel nugui norok to sai mankhana kare phum mana karbari sikang tabu dara ni angin normal ni ini mana pelana angon tu wan sai thoka yana la jikono wan saya boti para sase gangga sengte kaise dogano phai nai rigana nai tong phayo hai hai a dogano first haman jagao bo kaise na kha ke tabo go jagao tai duita na nai nai tong lai mani an bo kral jog bo phaijak aboni bagai mane nai thok ya teng jeng mani nai sinai hina dogan dog bo mal katal sok paya pung ka babono je tong mani abono na hne nai tongo kire kanane na bo re di jo blouse asini na na oh ma blouse nai blouse na thale kemme go blouse ra jotro blouse piece notun design nai man tong nai nai puru pun kaisa bang bo ko khani ni go guys tabo hungka changjrani bazaro difor thangmani difor ni tabo sari ngi tongkha hungka je mama ni nai phakya mal to kri fo orobasa hapen je na thujang man tui hekya so hesing ya phano tabo hungka dungmalibo darani dugano thangi tonglayo rigena shutna ni bagai hungka tai angoro phai sok pai nai tam rigena na hungka hungka phai sok pai kya matrno chama thiri rigena hai na hai ang nai tong samani hungka rigena nyorok bahai na jaka please tola comment khai sadi hungka cheng hungka to tabo nai tonglayo rigena nyokha ang balai na banai thokjak suka do hungka hai pa na te alada rokbo kisa try khai nai ke ori genai ang be khapi ya bahai ya no robo please tola comment kai sanan tapok di ang khai to ani khap sam khai ri nai ni khap ko ne yes to wo bi bo ko la engagement saya mama kalah kita kesaknya kasih mak ini karena mau kok bisa tidak no Dar daw te kasih lasu kesak mau mau besok naikkan apa kasih na tabo hungka hungka ani rigenai rok nai be mani pore sini jamai no bahai ya kisa sa dress rok are nyai bin bo subrana ni hinanya hingke abono nai tonglai mani hingke taba jagao darani oro subrajak already no tongo hungka hingke just sumui nai size bahai tai bahai jarnai ma abono sinai nong ob simse au kha besok to phano do hano size ya mane ठीक mo bunong to bunyo da subi ya blemo แกมอสิงสิจาระก็จาระหาจะบลาวส์กันสิงกันหนึ่งโอ้ดีกันนี่เช็ดตัวมอน้ำมันจักหลังกันดีกันนี่ชุลหาจะโดนน้ำพักแกบลามันในกล้องก็สันทางกันแกตาเฮ้ยจุดเดียวดีกันนี่แข่งแกบ้ามอแบบประกันมั่งค่าดีกันนี่แบบประกันนี่มั่งขายแต่บลาวส์น้องค่ะอัพเป็นอย่างแค่ก็จุดที่หนึ่งดีกันนี่ยาบลาวส์ชิมนั่นในแกบนายมาหนุ่มก็จาระหาจะกันมากันน้องจะบลาวส์ชิมีบุกลงได้ยะ
Enggak 16,000 ni turun di gede man katar mana. Nung blouse langsung 4,000 ni yang mahal. White kono. Ya nah kira ko. Boleh tu lokta. Sudah. Ya nah la pas so oh basi tik kamu tashi bela. Oh pokok kan bagai jadi siro. Uklong lah uklong. Kau yang long dah. Tik tu mana mau? Dah ko uklong nah gede. Nah coklatnya butai mau na. Tengok tolong. Juga kayaknya kajita nih cata. Masuk kan ke? Wah. Tik setor motor ni dah. Tor nani na cikon nani. Oh saya. Tor nani cikon nani. Hah? Tor nani cikon nani. Tor nani? Tabok hinggang ke to last try khaine mani norok ni jamai ketal try khaine mani bahai ya hnai ke jamai bu bori bai khapika tola please comment kai sadi to tini video amsuk nong sinai to sorry tongari ko sini nai ki bu phai sok bai jak tini o jaga bo sung be baksano to tini video amsuk nong sinai plan sim pacha jora logiri chongman bai jotrana hambai ketal blog na singi tong di phai